Azul fell-awen a wid i ɣ-d-ittwalin di yal tamnaḍt n ddunit, ama si Lezzayer, ama si Tefriqt Ugafa. Nessaram-awen akken ad tɛeddim tiswiɛin igerrzen yid-neɣ di tedwilt-agi-nwen umi neqqar Tudert-iw. Ihi, ass-agi daɣen newwi-yawen-d cchadat nniḍen timaynutin i d gma Samir. Acu ɣef ad nehder ass-agi, a gma Samir? Ass-agi ad nmeslay ɣef yiwen ulemẓi, isem-is Yunatan, yusa-d si tmurt n Lhend. Tamurt-agi n Lhend, akken neẓra, d tamurt meqqren aṭas, tezga-d si l'Asie. Tamurt-agi tesɛa 1,1 imelyan n yemdanen. Aṭas, ah? Aṭas n yemdanen i tesɛa. Am tmurt n la Chine, ah. Ya, d la Chine akk, la Chine akk i yesɛan aṭas n yemdanen seg umaḍal, seg le monde. Lhend d tamurt tis snat i yesɛan aṭas n yemdanen seg le monde-agi, seg umaḍal-agi. Ihi d tamurt meqqren, la akk tesɛa tilisa d kra n tmura dinna, xaṭer meqqret aṭas. Nefti kan ad maqleɣ ɣer takarḍa n trakalt, la carte géographique. Ad waliɣ anta timura i d wi i tesɛa tilisa tmurt-agi n Lhend. Tesɛa tilisa d Pakistan, d Ccinwa, d Nepal, d Bhutan, d Bangladesh, d Birmanie. Tigi i d timura i tesɛa tilisa. Aṭas n tmura i s-d-iḍewren. Ya, aṭas n tmura i s-d-iḍewren. Lakk diɣen, seg tama-ines n wenẓul, tella yiwet akken n tegzirt dinna, iwumi qqaren Sri Lanka. Sri Lanka, nehder-d yakan. Nehder-d yakan fell-as si tedwilt-nni iɛeddan. Dɣa ma nwala tamurt-agi n Lhend, aṭas daɣen n tmeslayin i yellan deg-s. Aṭas n tmeslayin i yellan deg-s. 25 waqil i yellan d timeslayin tunṣibin, officielles. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, mi ẓriɣ aṭas, cfiɣ ara annect akken, annect, mi aṭas i yellan. Mi tameslayt akk yettwassen aṭas si Hindu waqila, Hindu, neɣ isem-is? Tahendit. Tahendit, tahendit, ya. Tahendit i yettwassnen s waṭas. Ya. Dɣa d ayen igerrzen aṭas, imi tadwilt-agi tettak-aneɣ-d taswiɛt i wakken ad nissin aṭas n tmura n ddunit, i wakken ad nexdem, ma d le tour du monde, s cchadat-agi ɣ-ttawin ilmeẓyen, ayen igerrzen s waṭas. Mxalafen akk, mkul yiwen d acu yezmer ad d-yeḥku, d acu yezmer. Yal yiwen seg wanida i d-yekka, seg wanwa idles, la culture i d-yekka, d akk wacu i iɛeddan fell-as, d acu i iwala, ayagi akken walaɣ d ayen yelhan. Lakk yettɛawan amdan i wakken ad yesɛu ayen-agi, amek i s-qqaren, takti-agi-ni tadreɣlant, une idée internationale, ɣef wamek i teddunt temsal, lakk d acu i iḍerrun si tmura nniḍen, lakk amek i ttidiren ilmeẓyen akked telmeẓyin si tmura nniḍen. D ayen i yezmer ad iɛawen amdan i wakken ad yelmed, i wakken ad yettwali timsal akken nniḍen. S tidet, daymi i qqaren akken lemtel-nni zik, yenna-k ffeɣ ad tissineḍ, axaṭer ma teffɣeḍ ad tissineḍ leǧnas n ddunit, ma aṭas n leḥwayeǧ ad d-teḥfiḍeḍ, kečč daɣen tzemreḍ ad sen-tessekneḍ aṭas, aṭas n tɣawsiwin. Ya, yal tamurt ara yekcem akka umdan, tamurt-nni tesɛa idles-ines, tesɛa tameslayt-is, tesɛa insiwen-ines, les traditions-ines, tesɛa amek i ssuddusen iman-nsen, amek i tturganizin iman-nsen yimdanen, amek i ttkommunikin, amek i heddren bugar-asen. Ayagi akk yettɛawan almad, yettɛawan amdan i wakken ad yelmed, i wakken ad yissin, i wakken diɣen ad iwali amek xeddmen timsal, amek ttwalin imdanen nniḍen, akken yezmer ad yawi kra n tektiwin, des idées, yezmer ad tent-yawi ɣer tmurt-is, lakk ad yappliki les idées-nni, lakk yezmer ad yissin, neɣ ad iwali ayen i iwala ara yakan. Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen, axaṭer yella yidles n ddunit merra, zemreɣ ad d-iniɣ yal tamurt tesɛa idles-is, yal tamurt tesɛa leɛwayed-is, amek tettidir, meɛna yella di ddunit i merra, zemreɣ ad d-naf yiwen n yidles anda zemren imdanen n ddunit merra, zemren ad mranjin, ad d-iniɣ, ad ddun deg yiwen yidles, ma d-nehder aṭas n leḥwayeǧ i yellan n ddunit merra. I tura, bac kan ad d-tiniḍ akk imdanen zemren ad ddun deg yiwen wedles, ad yili yiwen wedles i yellan d aderɣlan, international, une culture internationale. Tura akken walaɣ, ur zmireɣ ara ad sbeɣseɣ, ad encouragiɣ takti am tagi, a Karim, acku ilaq idelsan ad mgaraden, ilaq ad mxalafen. Axaṭer ma nmaqel tura ɣer Yillu. Maca bɣiɣ ad d-iniɣ d akken idles, évidemment, yal tamurt tesɛa idles-ines, wagi ilaq ad t-nqadder, d ayen, amek teqqaren, d agerruj ameqqran. Meɛna, bac akken nekkini ad msefhameɣ yid-k, keččini tusiḍ-d, amedya, tusiḍ-d di tmurt n la Finlande, tusiḍ-d di tmurt n l'Afrique, wulli, nesɛa leḥwayeǧ anda nezmer ad nemsefham, axaṭer d imdanen i nella, nezmer ad nemsefham f kra n leḥwayeǧ, axaṭer ulac tilisa gar yimdanen. Llan akka teqqareḍ, idles, yal tamurt tesɛa idles-is, ameɛna nezmer, ahat izmer ɣelḍeɣ, mačči d idles, bɣiɣ ad d-iniɣ, izmer ad d-iniɣ tikti tagraɣlant. Ya, ya. Llan akkagi, llan, fehmeɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Karim, llan akkagi imenzayen, des principes universels. Voilà, dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Tura, les principes-agi universels, neɣ des valeurs universelles, am ticki ad d-tiniḍ, ilaq ad tḥemmleḍ amdan-nni, akken tḥemmleḍ iman-ik. Wagi, c'est un principe universel. Amdan ilaq ad yesɛu l'intégrité, timmad. D ayen ad teqqareḍ, d ayen ara d-theddreḍ, ilaq d ayen ara txedmeḍ, wagi d amenza universel. C'est un principe universel. Exactement. Ilaq ad yili akk wigini, ma ulac wigini, ma idles n yiwen yebna ara s tidet, i yebna ara s Win ixeddmen tilisa, diri-t daɣen. Idles ixeddmen tilisa ɣef wiyeḍ, diri-t, axaṭer, amek ad d-nini, tesɛiḍ idles-ik, ad tqadreḍ idles n wayeḍ, netta ad k-iqader, ameɛna, llant akka teqqareḍ les principes universels, anda tzemrem ad tedduklem lwaḥid, ad tilim, axaṭer d imdanen i nella, donc ilaq ad nili, Ilaq yiwen ad yettwali akkagi idelsan nniḍen, akken d-nniḍ, ilaq ara umdan ad d-yerr tilisa iman-is, ad ilimiti iman-is. Ad yettwali amdan idelsan nniḍen d ayen yelhan. Yal idles d agerruj, d agerruj ameqqran. Tura, ad truḥeḍ akkagi tura ar idelsan n tmura nniḍen, ad tafeḍ amek setten, amek heddren, amek tturganizin iman-nsen, ɣef wacu i ttamnen, am wacu les valeurs, les principes i sɛan, diɣen ad tesleḍ i la musique-nsen, i ccna-nsen, d agerruj, aql-ak ad tfarseḍ. Lakin diɣen keččini, diɣen yella idles-inek, diɣen d agerruj, akken telliḍ d amaziɣ, akken telliḍ d aqbayli, nesɛa ula nekkni agerruj. Yella wacu nesɛa nefk i wiyaḍ. Ihi, yal yiwen, idles-agi, d agerruj i d-ifka Yillu, i wakken-ik ad nili la bénédiction yes. Mi daɣen, même, zemreɣ ad d-iniɣ même deg idelsan, zeɛma ma zemreɣ ad semmiɣ idles, meɛna llant leḥwayeǧ di leɛwayed, ad s-semmiɣ axir leɛwayed, mačči d idles. Leɛwayed anda llant leɛwayed diri-tent, llant leɛwayed ilaq ad tent-ijmeɛ yiwen. Axaṭer llant leɛwayed yettawin amdan, yezmer lḥal ad nwerreḍ-itent-id deg wayen n diri. Axaṭer tidak il vaut mieux yiwen ad tent-yeǧǧ de côté. Wamma ayen ad yeṭṭef ayen yelhan di leɛwayed, ad iqeddem yes-sent, ad yaẓ ar zdat yes-sent. Tura diɣen ma tmaqleḍ, ulac idles i yellan parfait. Tura ad nmaqel ar idles n tmurt i k-yehwan. Ula d timura-agi i yeddan aṭas ar zdat, ad tafeḍ aṭas n tɣawsiwin i yellan deg yidles-nsent, i bnant ara s tidet, diri-tent. Diɣen ad nmaqel diɣen ar yidles-nneɣ, nekkni s Leqbayel, idles-nneɣ ixuṣ aṭas. Acku i ixuṣ aṭas, i nbedd ara ɣur-s. Ɛeddan si des siècles kan akken i werǧin nbedd ar yidles-nneɣ, i nbedd ar tmeslayt-nneɣ, ixuṣ aṭas. Tura, akk idelsan sɛan ayen yelhan, la akk sɛan ayen n diri. Niɣ diɣen nekkni deg yidles-nneɣ aqbayli, yella wayen yelhan, yella wayen n diri. Ayen akken i yellan diri-t, i yebna ara s tidet, i yebna ara s tayri, i yebna ara s wayen yelhan, win ilaq ad t-neǧǧ. Ma d ayen akken yelhan, ilaq ad neṭṭef deg-s. Lakin diɣen ilaq ad nesnulfu, ad nesnulfu idles. Idles-agi, mačči, ilaq ad yaẓ ar zdat, mačči ilaq ad yaẓ ar zdat, ilaq ad yesnulfu umdan. Xaṭer ma nwala idles am tmurt n Leqbayel, i d-nini, ad d-ddem tagersiwt, neɣ ad d-ddem tagersa akken qqaren, neɣ ad d-ddem lmaɛun, neɣ ad d-ddem leḥwayeǧ-nni akk akken zik, akken wagi d idles, alors mačči d annect-agi d idles kan, xaṭer yella wayen nniḍen, xaṭer amdan yettaẓ ar zdat, mačči kan annect-nni kan d idles. Idles, c'est vaste, meqqer aṭas. Meqqer. Am lebḥer-nni meqqren lqayen, am l'océan-nni lqayen akk meqqren. Idles-agi, ma ulac uɣilif ad d-hedreɣ ciṭuḥ kan akkagi qbel ad nsel i gma-tneɣ Yunatan. Idles-agi-ni meqqer aṭas. Izmir ad iddu ugdud ar zdat ma i ibedd ar idles-ines, ma yeṭṭef deg idles-ines. Xaṭer idles-agi-ni yekka-d seg wawal alatini i yebɣan ad d-yini tiyerza, ad tkerzeḍ, cultiver. Ccɣel ticki ad tesɛuḍ aɛerqub, neɣ tesɛiḍ akal, ma tekrizeḍ ara, tebded ara ɣur-s, acu ara k-d-ifk uɛerqub-nni? Ad k-d-ifk isennanen. D isennanen ara k-d-ifk. Nekkni diɣen idles-nneɣ, aṭas isennanen i ɣ-d-ifka, xaṭer ur nbedd ara ɣur-s, ur t-nekriz ara. Acu ihi d idles? Acu yellan d ṣṣeḥ deg yidles? D isfalsen, c'est des croyances, d ayen i yettamen umdan. Ma yettamen ɣef tidet neɣ ɣef wayen n diri neɣ ɣef wayen d azalen, c'est des valeurs. D imenzayen, c'est des principes. d ansiwen, c'est des traditions. Tutlayt, tameslayt. Ayagi akk yesɛa azal meqqren. Tura llan idelsan, akken d-nniɣ, ixuṣṣen aṭas, ad txeẓreḍ ɣef wacu i sfalsen yimdanen, ɣef wacu ttamnen, wacu les valeurs i sɛan, ɣef wacu ttaken azal, ad twaliḍ ayen-ik diri-t, ttaken azal i wayen yelhan. Llan idelsan, ttaken azal i umdan, ttaken azal i yizerfan n umdan, ttaken azal i tlelli, azal meqqren i tlelli, ttaken azal i tidet. D ayen ara k-d-yini, d ayen i ixeddem, ad k-d-yini timsal kan akken i llant. Ttaken azal i tmeslayt-nsen, ttaken azal i l'éducation. Wigi teddun ar zdat. Xaṭer kul wali idelsan, yeɛni, yuẓen ar zdat, nezmer ad d-nini idelsan i d-ṭṭfen iẓuran-nsen deg wawal n Lmasiḥ, ad naf di la Bible, axaṭer la Bible tesɣaray-aneɣ amek ara neddu di tudert akk kamel, ad naf aṭas n lecɣal, tezmer ad t-id-tafeḍ deg wawal n Lmasiḥ, di la Bible, ad tafeḍ, k-isɣar amek ara tedduḍ, amek ara k-d-ifk les valeurs-inek, amek ara tedduḍ deg twacult-ik, amek ara tedduḍ deg wegdud-ik, amek ara tedduḍ deg tmeslayt-ik. Xaṭer Ṛebbi, neɣ Illu, yefka-yaneɣ-d kra n wayen ilaq d agerruj i wakken ad nidir yes. Yella wayagi. Ihi, akken walaɣ ad nɛeddi kan, ad nsel i Yunatan, ad nsel, ad nẓer acu ara ɣ-d-yini ɣef tudert-ines. Aya, ad t-nwali akken kra ad nuɣal. Nekk isem-iw Jonathan, kkiɣ-d si tmurt n Lhend. Sɛiɣ 28 iseggasen di leɛmer-iw. Asmi lliɣ d ilemẓi, yemmut baba, yemma teǧǧa-yi tebɛed fell-i, uɣaleɣ ggreɣ ttemḍeggareɣ deg iberdan, ttɛiciɣ deg iberdan, ameɛna yiwwas yusa-d yiwen n upulis, iruḥ-d ɣur-i, yewwi-yi, yerra-yi ar yiwen n uxxam anda ttarran igerdan ur nesɛi ara imawlan. Wamkan-agi d amkan imasiḥiyen. Wasmi leḥqeɣ 12 iseggasen di leɛmer-iw, cfiɣ ruḥeɣ ɣer yiwet n tnejmaɛt neɣ la conférence, umi tsellek la conférence-nni, yiwen yenna-d yiwen n message, wa message-nni yennul-iyi mliḥ mliḥ, di Isaïe, ixef 59, taseddart 15, 16, anda d-yenna: "Xas akken yemma-k teǧǧa-k, nekkini ur k-ttaǧǧaɣ ara. Aql-i-d ad ḥarbeɣ fell-ak kul ass." Wayenni yennul-iyi mliḥ. Seg imir-nni ddmeɣ leqrar, nniɣ-as: "Si tura ad kmaṣiɣ leqdic ɣef Ṛebbi 24 ssaɛa ɣef 24 ssaɛa." Daɣen kemmleɣ leqraya-inu deg uxxam-agi anda ttṛebbin igerdan-agi ur nesɛi ara imawlan, u deg useggas n 2000 selkeɣ leqraya-inu. Tudert ugujil d tudert iweɛren s waṭas, temxalaf, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad truḥeḍ ɣer lakul, ad teɣreḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad teṭṭseḍ, ṣṣbeḥ-nni daɣen kif kif ad truḥeḍ ad teɣreḍ, tameddit ad teṭṭseḍ, ulac lḥaǧa yemxalafen ad tt-txedmeḍ. Siwa leqraya akked yiḍes, akked lmakla. Uma tiliḍ d agujil, yewɛer mliḥ ad d-tafeḍ leḥmala ubabat, neɣ leḥmala n tyemmat deg uxxam-agi igujilen anda i d-tetturebba. Xas akken i nufa-d leḥmala deg uxxam-agi igujilen, ameɛna temxalaf, mačči am baba-k akked yemma-k. Am akkenni ɛaceɣ deg uxxam-agi igujilen, ttḥewwiseɣ mliḥ ad fehmeɣ leḥmala gar n uletma-k neɣ gma-k, neɣ baba-k neɣ yemma-k, axaṭer nekkini ur tt-ssineɣ ara. Wayenni yesseḥzen-iyi mliḥ mliḥ. Imi lliɣ d awḥid, ulac anwa sɛiɣ ar ɣur-i. Bɣiɣ ad d-iniɣ, iwɛer-iyi mliḥ amek i d-kkreɣ. Axxam-agi igujilen deg waydi d-kkreɣ, bnan-t imasiḥiyen n tmurt n la Hollande, neɣ tamurt n les Pays-Bas. Ttceggiɛen-d iṣurdiyen, ttɛawanen-aɣ mliḥ. U nekkini sɛiɣ tawacult di tmurt n la Hollande, d tawacult i yebɣan i yi-ɛawnen. Ttɛawanen-iyi, ttceggiɛen-iyi-d daɣen iṣurdiyen i wakken zemreɣ ad ɛiceɣ. Yeɛni uɣalen d tawacult-iw. Amek ttiliɣ akked twacult-agi, ttceggiɛen-iyi-d tibratin, nekk daɣen ttarraɣ-asen, ttceggiɛeɣ-asen tibratin. Ttarun-iyi-d, ttaruɣ-asen, meɛna di leɛmer i ten-walaɣ. I leɛmer walaɣ udmawen-nsen. Aql-i-d tura leḥqeɣ 28 iseggasen di leɛmer-iw. I leɛmer walaɣ ula d la photo-nsen. U d yiwet lḥaǧa i ssarameɣ mliḥ mliḥ, Bɣiɣ ad waliɣ imawlan-agi yettɛawanen s iṣurdiyen i d-ittceggiɛen tibratin. Bɣiɣ ad waliɣ ula d tteswira-nsen. Seqsayen-iyi-d amek ttiliɣ, amek tettili ṣṣeḥḥa-w, seqsayen-iyi-d ɣef leqraya-inu, u nekkini daɣen ttaruɣ-asen tibratin s tmeslayt-inu. Winna yellan d responsable fell-i deg uxxam-agi igujilen, yetttraduit ar l'anglais, akken i nettemsefham wway-gar-aneɣ. Deg wasmi lliɣ d ameẓyan, deg wasmi ttɛiceɣ deg uxxam-agi igujilen, u lliɣ ttẓallaɣ yiwet tẓallit, qqareɣ-as: "A Ṛebbi, di leɛnaya-k, eǧǧ-iyi ad ẓreɣ imawlan-agi i yi-yerran d mmi-tsen si tmurt-agi la Hollande. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ ɣer l'Europe, eǧǧ-iyi ad safreɣ i wakken ad ten-ẓreɣ." Ɛeddan 28 n yiseggasen, u Ṛebbi yerra-yi-d taẓallit-iw, u Ṛebbi yefteḥ-d tiwwura. U yeǧǧa-yi leḥqeɣ ẓriɣ imawlan-agi yerran d mmi-tsen. Small boy, I was praying to see my family, as well I was play the aeroplane to see the world, especially the Wasmi akk i ferḥeɣ mliḥ mliḥ di ddunit-iw, I meet my parents, my supporters, my U d ass-nni deg wacu ẓriɣ imawlan-agi i yi-situnin, i yi-refden, i yi-ɛawnen. And one, really, I'm the marvelous, really, after many years back, Lord, hear my prayer. Ferḥeɣ mliḥ mliḥ. Lord, open the door to see my parents. Zemreɣ ad cabiɣ Yusef, asmi akken iruḥ, iẓra-d Sidna Ɛisa, asmi akken yella d amecṭuḥ. When I saw, really, I was remember when the Joseph was Winna-yas, u tura zemreɣ ad ruḥeɣ ad mmteɣ, imi i ẓriɣ amsellek. His country, when they came to visit the Akkenni ula d nekkini. Egypt, how the Yeɛni imi lliɣ leḥqeɣ ẓriɣ imawlan-agi. If I death, it's no problem. It's no problem. I xas ma leḥqeɣ mmuteɣ, maɛlic. Imi ẓriɣ imawlan-agi i d-isekkren, imawlan-agi iɛawnen, i xas akken ur llan ara d ṣṣeḥ d imawlan-iw, meɛna nekkini ḥusseɣ d imawlan-iw. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, am nekkini, xilla i yellan, xilla igujilen i yellan. Igerdan-agi ur sɛan ara anda ara ɣren, ur sɛan ara d acu ara ččen, ur sɛan ara d acu ara lsen, ur sɛan ara amek ara ɛicen. Ameɛna ma yella tumnem belli Ṛebbi yella, Ṛebbi ad yili yid-wen, Ṛebbi ad wen-d-ifteḥ tiwwura i wakken ad tɛicem tamɛict xir tin akken i deg wacu tellam. U Ṛebbi atan ad wen-d-ifteḥ tiwwura amek akken i tt-id-ifteḥ i nekkini. Yezmer ad ixdem lecɣal kter n wayen akken ixdem i nekkini. Ṛebbi d Ṛebbi n lmuɛǧizat. Yenna-d deg wawal-is, sɛuɣ liman deg-i, xas akkenni xilla igujilen i yellan, Ṛebbi ixtar-iyi gar xilla igujilen i wakken ad voyagiɣ, i wakken ad ẓreɣ xilla n tmura, u daɣen ẓriɣ-d imawlan akkenni i yi-ɛawnen di tudert-iw. Ihi dɣa Samir, ma akka d-nesla i gma-tneɣ Yunatan, twaliḍ, deg ad tfiqeḍ amek Lmasiḥ yusa-d i leǧnas merra. Yusa-d i tmurt n Leqbayel, yusa-d i Ihendiyen, yusa-d i Imarikaniyen, yusa-d wid izedɣen i le pôle Nord neɣ i le pôle Sud, yusa-d i Ifriqiyen, yusa-d, wala, Lmasiḥ ixeddem lecɣal-is deg yemdanen n merra n ddunit. Xaṭer aṭas i yeqqaren, awal-agi Lmasiḥ yusa-d kan i Iṛupiyen neɣ Imarikaniyen. Ameɛna xaṭi, d ayen nettwali, d ayen d cchadat i d-yusan, d akken, wala d wagi Yunatan, si tmurt n Lhend, deg tis n wadda maḍi n tmurt n Lhend, deg yiwen akken n taddart, tafeḍ, ulac akk wi tt-yessnen. Lmasiḥ yusa-d ar ɣur-s, iseqsa-d ar ɣur-s, innul ul-is. Yella wayagi. Yak Yunatan imi d-ihedder ɣef tudert-ines, d ayen yessewhamen. Yenna-d seg wasmi yella d amecṭuḥ, baba-s yemmut, yemmut baba-s. Lakk diɣen d akken kra yemma-s teǧǧa-t, yeggra-d d awḥid, d abujil, bla lwali. Ur tufiḍ anwa i yesɛa, ad s-yaɣ i lmendad, ur tufiḍ anwa i yesɛa, ad ibedd ɣur-s. Ihi yefka-d diɣen i Yillu i t-yeǧǧa ara, ma tmaqleḍ Illu i t-yeǧǧa ara, yefka-d amɣar n taddart-is, yewwi-t-id seg uxxam-is asmi teǧǧa yemma-s. Yewwi-t ar uxxam ibujilen anda i d-yekker. Dinna, am d ibujilen nniḍen, lakk llan yimdanen i yettbaddaden ɣer-sen. Dɣa dagi mi t-nesteqsa amek tettidireḍ deg uxxam n yigujilen? Yenna-yak axxam n yigujilen yettemcabi ar tmacint, amek tetteddu, twalaḍ amek? D ayen yesseḍsayen ciṭṭaḥ ad twaliḍ, axaṭer dinna xas yufa ciṭṭaḥ iman-is, ameɛna axaṭer yif ad yili deg uxxam n yigujilen, uk ad yili deg berra. Aṭas n yimdanen i yeggan deg iberdan, igerdan i Lhend. Ameɛna dinna yufa iman-is am akken yettḥewwis anda yella baba-s, anda tella yemma-s, ulac aman, ulac wa d-yasen ar ɣur-s, axaṭer yemma-s teǧǧa-t, baba-s yemmut, ṣafi d ayen iweɛren aṭas i ugrud amecṭuḥ. Yewɛer, mačči d ayen isehlen. Ula netta yenna-d, ur tezmireḍ ara ad tettrajiḍ axxam ibujilen ad yuɣal baba-k akked yemma-k i k-id-yeǧǧan, yenna-k ur tezmireḍ ara annect-agini, ad tettrajiḍ annect-agini. Lakk diɣen, ma tmeqleḍ diɣen, Illu yella yid-s. Yesɛedda taswiɛt ula dinna deg uxxam ibujilen, taswiɛt tikwal, tiswiɛin yelhan, lakk diɣen yesɛedda tiswiɛin n diri. Deg uxxam-nni ibujilen, d ihulandiyen i t-issutuniyen, i t-ittɛawanen. Waqila nutni i yebnan même axxam n yigujilen, nutni i t-yebnan, nutni i t-ittɛawanen s yidrimen. Ttɛawanen s yidrimen, dɣa tella twacult dagini, deg winnat mi s-qqaren si la Hollande. Tawacult-agini tettceggiɛ-as idrimen yal ccher. Ttceggiɛen-as idrimen i wakken ad iruḥ ar lakul, i wakken ad yečč, ad as-xellṣen akk ayen i s-ilaqen. Lakk ttceggiɛen-as tibratin. Dɣa as-ttceggiɛen tibratin, ticki ad d-faken tibratin-nni nferreḥ, yettaru-yasen ula d netta, yettceggiɛ-asen tibratin. Ttemceggiɛen tibratin, lakk qqaren-as Illu yella yid-k, qqaren-as nekkni nesfillit-ak, nesmillis fell-ak, on prie pour toi, nesmillis fell-ak, i wakken Rebbi ad k-d-yili tiwwura, Rebbi ad yili allaɣ-ik, ad tḥerceḍ si lakul, ad tedduḍ ar zdat, lakk ilaq ad teẓreḍ nekkni nḥemmel-ik, lakk Illu iḥemmel-ik. Akken d ayen yessewhamen, ad tafeḍ tawacult-agi ur tt-tessin ara maḍi, meɛna amek txeddem, yal aggur, ad tafeḍ ad s-d-theggi idrimen, ad sen-tceyyeɛ tibratin, yerna ma nwala kiki ur n-terra ara tmara, acu, nutni ttɛicin tamɛict-nsen, et puis c'est tout, amek qqaren, dinna kan, quoi. Mais mi leḥmala n Ṛebbi tezdeɣ deg wulawen-nsen, isedda-ten i wakken ad ɛawnen agrud-agi-nni amecṭuḥ. Tawacult-agi d tawacult tamasiḥit, ssnen awal n Yillu, sɛan assaɣ, la relation yelhan nutni d Yillu. Lakk ẓran Illu iburek-iten, yefka-yasen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i sɛan imdanen si Huland, aṭas n cci i sɛan, mačči aṭas n cci sɛan, mi zemren, zemren ad ɛawnen, sɛan lmakla, aṭas n leḥwayeǧ i sɛan. Nnan-ak ihi nekkni tura iburek-aɣ Rebbi, yefka-aɣ-d akk Illu annect-agi, nebɣa ad nili d lbaraka, la bénédiction i yimdanen nniḍen. Lakk ẓran diɣen akken i d-yenna Yillu deg wawal-is, Illu iḥemmel ibujilen. Iḥemmel iẓawaliyen. Win yettaken iẓawaliyen am win ireṭṭlen i Yillu, am win ireṭṭlen i Rebbi. Ayagi ttaken-as azal ameqqran. Lakk nnan-ak ihi, ma igerdan dagi, ma igerdan si Huland, zemren ad ruḥen ad ɣren, zemren, tella la sécurité deg uxxam-nsen, sɛan axxam, sɛan lmakla, sɛan asinna, l'éducation lhan. Ula d igerdan i tmura nniḍen uklalen ad sɛun akk annect-agi. Axaṭer daɣen ma nwala aṭas, axaṭer ma ad nehḍer akka ɣef lemɛawana, aṭas n yimdanen, ma ur numin ara s Lmasiḥ, i yettɛawanen di ddunit. Nezmer ad d-nini akkagi. Llan. Ameɛna, ayɣer, acu yellan lxilaf gar wid yumnen akked wid ur numin ara? Wid yumnen, ay d-yefk ad k-iɛawen, ay d-yefk ad k-iɛawen s iṣurdiyen, yezmer bac akken ad teččeḍ, ay d-iɣ lmakla, neɣ ad terseḍ. Neɣ daɣen ay d-yessken tudert n lebda, xaṭer tudert n lebda ur tezmireḍ ad tt-id-taɣeḍ s iṣurdiyen. Tzemreḍ ad tɛiwneḍ yiwen, ad s-tefkeḍ iṣurdiyen, ad s-tefkeḍ ayen i k-yehwan, ameɛna ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ tudert n lebda. Anda zemreɣ akka Samir ad k-d-fkeɣ tudert tameɣlalt? Ulac, ur zmireɣ ara. Zemreɣ ad k-d-fkeɣ iṣurdiyen, ma sɛiɣ iṣurdiyen ad k-d-fkeɣ, zemreɣ ad k-sserseɣ, zemreɣ ad k-ččeɣ, zemreɣ ad tzedɣeḍ ar ɣur-i, zemreɣ lḥal. Annect-agi, meɛna ur zmireɣ ara ad k-d-fkeɣ tudert tameɣlalt. Illa waya. Tura ma tmeqleḍ ɣer yimdanen akkagi i yellan d imasiḥiyen, ticki ttɛawanen wiyaḍ, ur ttɛawanen ara kan s yidrimen, maca ḥemmlen-ten. Ḥemmlen-ten. Lakk deɛɛun ar baba-tneɣ i yellan deg igenwan, i wakken ad asen-d-yelli tiwwura, i wakken ad asen-d-yefk imdanen ara ten-iḥemmlen, i wakken ad ttuselken, i wakken ad lemden, i wakken ad ḍefren abrid n tidet, abrid yelhan. Tura ma tmeqqreḍ tura, aṭas n tmura-agi anda llan imasiḥen, si tmura yesɛan akkagi cci. Dɣa yiwen ubrid lliɣ si Hulland, lliɣ akkagi yiwet n temlilit tameqqrant, llan ur ẓriɣ ara ma 7000 neɣ 8000 n yimdanen i yellan dinna. Hedren-d akkagi ɣef wigi yettɛawanen akka igujilen, si tmura-agi akka yelluẓen, si tmura anda ulac wala ibedden ɣer-sen. Ihi hedren-d ɣef kra kan n tuddsiwin, les organisations iqeddcen deg wayagi, nnan-as i yebɣan ad iɛiwen igujilen-agi-nni. Neqqim akkagi din walaɣ aṭas n yimdanen i yuzzlen ar zdat. Nutni d twacul-nsen d igerdan-nsen, nnan-as ad nruḥ ad nɛiwen wigi-nni. Ruḥen, ddmen-d tugna, la photo, neɣ tugniwin, des photos n yigerdan-agi, ddmen-ten-id, adoptin-ten, ceggɛen-asen idrimen, ceggɛen-asen tibratin, deɛɛun i Ṛebbi i wakken igerdan-agi, Illu ad yili yid-sen, ad sen-yefk wid kan iḥemmlen, ad sɛun akk ayen i sen-ilaqen akken llan d igerdan. Tikwal ttruḥun ɣer-sen, ẓerren-ten-id. Ayagi akken walaɣ d ayen yelhan aṭas. Tafeḍ d ayen i ten-inulen aṭas mi tɛawnen twacult-agi d-yusan s la Hollande. Lakk diɣen yeẓra-ten diɣen. Yeẓra-ten, ɛawnent, d ayen i ten-inulen, axaṭer ssken-as abrid n Lmasiḥ. Après yuɣal yumen s Lmasiḥ. Lmasiḥ-nni ur yezmir ad k-yawi kan wayen yelhan. Xaṭer tzemreḍ ad tɛawneḍ yiwen ma yili meẓẓi. Asmi ara yekkumaṣi yettfiqi belli d ayen, yekker-d si tgujelt, yekker-d ixuṣ. Alors, ma ad yaweḍ d ameqqran, yezmer ad yuɣal d rebelle, ad yuɣal d... Yella wayagi. Lakk diɣen Yunatan yeẓra wigi tawacult-agi i t-iɛawnen aseggas-agi, lakk netta aseggas-agi 28 iseggasen i yesɛa si tudert-ines. Inak imi n-walaɣ ferḥeɣ aṭas, aṭas, am win i d-iɛawden talalit. D ayen yessefraḥen, d acu kan twalaḍ akka tawacult i k-iɛawnen, tawacult i k-iḥemmlen, tawacult i yettẓallan fell-as d iseggasen kan akken-ik. Aytmaten, aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ad wen-nini ar tikkelt nniḍen, ar tufat. Tanemmirt-nwen, nessaram-awen afud yelhan, akked lehna d tafat.